Pippinè, pripara a valici ca ora n'atru tecchia n'amu a ghiri ô Canadà. Dicinu ca ô Canadà ci sunnu cosi boni, facemu una migliore vita. Ma quali migliore vita ccà? Iu vulissi sapiri zoccu pinsavanu me nanni quannu vinniru ccà ô Canadà. Te, u misi di febbraiu ccà, u misi lu cchiù friddu di tutti li misi. Ora u sacciu pirchì si chiama febbraiu, ca tutti ci avemu tutta la febbre, ca cademu tutti malati cu stu minchia di friddu ca ci stannu aggelannu i cugliuna, talia. Ma nun capisciu iu, amu a cummattiri ccà cu birritta, giacchittuna, portò, stivali, buzzi, ccà, tutti cosi da te. Puru stu minchia di cioccu puru n'amu accattari sulu pi cummattiri cu sta minchia di nivi. A chiddi tempi internet, nuddu aviva internet, cu minchia aviva l'internet? Si avivitu l'internet però fussi na cosa bona, accussì u sapivitu ca a lu Canadà fannu sti jittati di nivi ca nun putemu cummattiri cchiù sta minchia di nivi. Buongiorno a tutti, ciao!